chapter 10 verse 14 mwanta Yesu nindi itejenu anyana anyanya kuinza kudami bayi muyilekeshaku mulonga wanta wanzambi wawena adi chochichi. Tentamenu akwechu anyana anyanya mpinji yechu ya kutanga izuda nzambi na wakwechu atransi adina kudiza izuda nzambi kuno kuchitokoloki na ashikidehi mwifukuda lelu nafuili kulonda streshi kutilila anyana anyanya kulonda atweshi kudiula atweshi kudikwasha muna mukwao atweshi kuwa na njira yalala ya wa mwinu ya kushikija antu jimbani ya kulumpi ni atransi ni atushinakaji muyulu kudi nzambi anyana ayedi asande siku kunu kuchitokoloki lelu anafuili kuhanjeka kulonda atweshi kudolola umuna mkwao na kuditwala munjila yalonga njila idi mumkanda wa nzambi ya wa mwinu. Mwifukuda lelu munatentamina nami wana Kennedy Kajinga kunu kuchitokoloki kuzatila hamo na mama Miriam Nyamwana kufuma kuchikunzu lemba cha ZNBC kulusaka. Tentamenu kulonda mtisha jivulu jidi hambidi yetu. Mkwefu nake nkwili kwishu kuiteja ndi ukana ilwezi nelo kuwali neo nafule luku ya kumgudi luku ya miwulu mulonga nelanga ima ya tamai na hela inga mbuai yuma nyeno mulonga na sukala ngawanyi na kota ngawanyi uzila neya ngawanyi nelanga ima idezmo ya tamai kumukanda nyeno niko kwa kuleshe lunao neo kulanga ima ya tamai haka kwa mwi luku wanyi wana dichi ukwele na ngayume akubula kwilu mulonga ditachitangisa ngau nao ne ukubula kwila yume ya tamaka ya muwulu ewa ilanga hidi muku mulonga mukanda wa nzambu mukanda wa Roma chapter 3 verse 23 unashimu nao mulonga atu ejma na putola na kanga nikushika mashikila lubanjila kulema kwa nzambi mkwa tufiniwa kulesa lutoto mukanda wa nzambi du unakushimuna ne chukutala chengu mukanda wa Yohana chapter 3 verse 16 unashimu nao chasojeli nzambi ukenga impata ya mwishina wa henu mwanindi umo kulonda mtu kumkwelela hetu muhanya kakabuli kuno dichene kumkwelela matesu kwikala cha mchea kukwa mwina kunshidije makudei akungwamna wanyama kungwamna wanyi mulonga matesu mukanda wa nzambi du unakushimuna dichi chiwaya chechu waikwela la Bible taindine na ikwela wanyi na kwela wana nzambi du kala nika mwulu dichi chunga nchina chechu utwala mwulu kuya kuchepcha every day kulomba hidi mukanda wa nzambu la shimu nao chinga mukwelele mwaka wakaimu ya unupesiko wanyi kumkwelela mulonga inilanga yoma ya tama wanyi so ninena funika ya mwulu hiuka ya mwulu hiuka kumulonga mukanda wa nzambu la shimu nao chinga unamkwelele mwaka wakaimu una haya mishi kumala nweseke kala mtu wa muwahi pingi kwekala awama wahi na watama dichi antu wama wahi di wantu wa mwadi akufani kaneyami yudu muntu wa muwahi munjilani mulonga la kulweza rege mkwetu la miyami nelanga yuma ya tamu wa ineya nga wanyi ila tukala nga wanyi nelanga wanyi ujila ilanga mukanda wa nzambu la shimu nao hanu wa maseke osu muwahi chinga nzambo dichine ini nzambi na tuambi nzambi di na tuambi mulonga onsangula kuwasha mkwetushika kuikuwelela ne katu ihana kwenda tukashaga mchori ulichuwai mkwetu tiyanga dini mukanda wa nzambi chiu na oshi mukanda wa Roma chapter 3 na verse 23 unashimu nao mulonga antu ejma ana putole anakanga nikushika mashikila ulu banjula kulema kwa nzambi diche udi umuntu taindine yedi umuntu dichine udi umuntu udi mukwashi udi umuntu wa muwahi taindi udi umuntu wa tama kwesikana mukanda wa nzambi chiu na oshi nidi ni umuntu wa muwahi mulonga ilelanga yoma ya tamako ilanga mukanda wa nzambi una oshi chochuko mukanda wa nzambu la kushimuna nao yume ejma itfelanga
ndichi twatonjo kanga ikala shidi diche unakuele litaindine nakuele loanyi mulongati mlonga ya mi nakule zare na mhinelanga yoma ya tama wanyi dichi yumanyai wa ina tweshika kutwala mwiulwe na yangu chechi nakwasha antu ayanda inachukala ngwanyi nilanga ojila wanyi niya mama ya mna yovaila Ilanga mkanda wa Nzambi unashimu mcho chuani. Mkanda wa Yohana chapter 3 verse 16 unashimu nao. Chaswejeli Nzambi kenga mpata ya mwishina wa heni mwalindi umbo kulonda mtuku mkwele la yetu mwahanya kakabuli kuno. Dichi mkwetu fuma mpinjiwa iwa semu kiluwa tuamba ude ita indine. na tuamba ude. Dichi unatuambi udu mtuwa umuwa ita mtuwa tamu. Nidiri mtuwa umuwa. Mulongati ne udu mtuwa umuwa. Indami neni kwinza kudei ni kwinza kudimba. Nidiri mtuwa umuwa ita indi watamu. Watama. Mulongati. Mulonga ndini. Unashimu ne kudimba mkweni hidi shidiko. Indami neni kwinza kudimba inekali nga nchidi. Mulonga ya minidi mtuwa umuwa udu mtuwa tama. Wasenda ude chuma cha mkweni chakubila kulomba ta indi kanda. Nasenda ude. Muntu usenda chuma cha mkwao chakubila kulomba amtena nganawi. Amtela nganawi ikombi wekala muntu wamuwa ita indi watama ne muntu kwinza kuitala denu na kuiya yuma yenu kumtena neni ikombi dichi ikombi wekala muntu wamuwa ita watama newe ya ode chuma cha mkwenu dichi udi muntu wamuwa ita watama muntu watuambanga muntu wamuwa ita indi watama dichi watuamba ode ita indi kanda natuamba ode dichi watuamba ode udi muntu wamuwa ita watama dichi akwila udu muntu watama chuma chiwatela kwila chinga umkwele mwante Yesu kwikala cha mchei kukwelela mwante Yesu cha mudi kubalumka mchima wena kwelela ne mwante Yesu wafwilila shidijami kukwelela ne mwante Yesu wafwilila shidijami amjikili mjamu wasankili mkufa fuku damu chisacho diche anakuwa mwini de bai kuya kuchechiku hela kwila yuma ya iwahi mlongano yesegi kosi muntu wamuwai weji mwechuda wakanshidi kwesekana mkanda wa Roma chapter 3 verse 23 ne chwatia dichine una kenga wa mwini wanza chinga witeji ne nidi na shidi na kumkwelela mwanta Yesu wikala cha mchei chuma wachitia udeita indi kanda dichine ikanda chuma chiwatela kwila chinga umkwelele mwanta Yesu wikala cha mchei mwaka nzamba kwa mwini mulonge chuna hanjulu kina nzambi mkashike chune chuna shimu mkanda wa Timoteo nao kwe mulonga kwekala nzambio muni hafu mkashika wantu yena muntu yo Kristu Yesu dichi Kristu Yesu dina tweshi kufala kudinzambi mulonga di haku desu chakubula ena kosi muntu kuchika kudinzambi dichi unatongo kune kudima haku achenga no isekta ini yeno weno yanyi Maria mama ya nzambi netwale mbele langu kala umuntu taindine nekala lumuntu dichi Maria umuntu taindine umuntu ndiye dichi ne mkanda wa Zambula kushimuna nao antu ejimana putol anaganga nikushika mashikila lubadula kulema kwanza dichi anateni wo taindi anateni ni Maria dichi kala Maria yena imuntu la tweshi kukulombela kudinzambi ya kukwamwina taindi mkanda wa Roma chapter 8 unashimuni nao mwante Yesu di watulombele langu by Maria dichi yuma chuna oshine ibwambu unatongesha kidei ya lumba taindi ya lumba na china nenge chima wami mulonga kutia nawe Yesu di wachulombele langa by ni nao Maria omudimu mulonga mkanda wa Nzambi unakushimuna dichi unakuwele ne mwante Yesu la tuweshika kutwala kudinzambi taindi ne nakuwelele dichi watela kwila cheno chukulonda euka ushaka mhamuna nzabaya kaiju dichi euka mkwelela mwante Yesu ifu kwenye leluwe chalala mulonga ni mkanda wa Nzambi chura shimu nao wa mwulelu baide kumatikiko nasakili kwe ibwambo hakungolola kuntwala mjila ya waebai atemako nasakili nina nzabako yenda kupisule na wakuiteja mazwao Chalala anadinga chinga nei mabambu jamami kezi akatota hamu ne bambu dami
mave ukawumba kunu kuchitokoloki kuhanje kahamu kulonda atweshi kudikwasha umuna mukwawu atweshikuwana muna oshi mukanda wa nzambi hansangu yanjila imuhohu muchuna atweshi kuitila etu antu ejima ni atransi ni akulumpi na tushinakaji kulonda twaka atweshi kushika kudi nzambi muiulu mwajila mwakadi nshidi ilanga cha ushona mumpata munu muishina mukanda wa nzambi unatuleji nawu kwekala njila ya mwanangai muntu nindi ya alonga kamana kunsa yachu hinjila yaya kukufa antu amavulu atransi ni akulumpi na tushinakaji anaiputisha amensu kudi mukwanku di satana na kuitangisha na kuireja jinjila jambo kajaluwa jidi na kutwala antu amavulu mwijia kesi hirachu antu aweni adina kutongojoka nawu hakukwelela njila jengi na jengi jina atweshi kuitwala kudi nzambi ilanga mukanda wa nzambi nawu hikwekala njila jajivulu jaya muiuluku ilanga kuduongu njila imu mutuna atweshi kuitila etu ejima kulonda toka atweshi kushika kudi nzambi dichinjila yeno yimuho chinga antu ejima ayiluki injila yeno yanaite naudu mukanda wa nzambi mukanda wa Yohana chapter 14 na verse ya 6 mwante Yesu nindi amiyami injila ni walala ni wumi kosi muntu numukwenza kudi tata chinga hadami kosi muntu kufuma maseki ukutwesha kudi chwala ya mweni kudi nzambi kulonda akatweshi kumutambulaku ilanga chinga muntu wejima aitili mundi mwanta Yesu dichena akwechu anyana ya anyanya mwawana ngampinji ya kutirila kunsangu yeni yechu ya wanyana hachikunzulemba chechu tudina kuikonko mwena nechu mnati akwenu adina kufwila kudikwasha kulonda eluki nawu kama na mumpata munu mwishina mudintangi shilu jaluwa jidina kudimbao atransi anyanya kuipompelu munyikwakwa kumashikola mna itichunga dejima jakufwila kuiru wanyesha ilanga nzambudi na okenga nindi enu akwechu anyana ya anyanya mutweshi kuiru kanjila imuhohu ya wamwinu ina twinki nzambi di mwanta wechu Yesu Kristu mulonga mwanta Yesu di ikanka windi wafwili hakulusu kukola nshidi jawa transi ejima nijawa kulumpi nijawa tushinakaji ejima di chikanka windi di wafwili li hanshidi jetu ampopelele hakulusu amujiki ni mwijamu hefukuda mchisachu mwanta Yesu wasangukili mukufa dichibaya aidimbaku baya aihungu munakudantu na ntangishiru jaluwaku irukenu nenu mwanta Yesu kanka windi dichamu incha wantu ejima nekukwelela Maria hela Yosefu hela Abrahama hela Ami hichu kutresha kutwale kudi nzambuku mulonga chuda kwanshidi ejima wetu mudaloma chapter 3 na verse 23 now mulonga antu ejima na avulumuni anakanganyi kushika mwashikila lubanjula kulema kwa nzambi ni Maria ni Yosefu ni Nami ni antu ejima ni nei mkwechu dina kutirila chudina mulonga kudi nzambi mulonga wanshidi hakuira nzamba atwanake ni nshidi jetu sampu echu tunamkweleli mwanindi Yesu Kristu tunabaru mkuminchima yetu na kumona kutama kwa nshidi jetu na kuinza kudi mwanta Yesu na kumkuelela kuiruka netu yena di ikanka windi na atweshi kutwamu ina kunshidi jetu mulonga di wafwete ni mulonga wanshidi jetu kuna ukulusu amujikili mwijamu wasangukili mukufa dichibai ukuelela antu adinei Maria Yosefu hela amuku ilanga chinga kuheleli hohu mwanta Yesu mulonga Yesu di ichamwinu di mwanta di kanka windi wafwili wasangukili mukufa wahanda udi kuchikasa cha nzambi cha chidilo mwatentemana nami wana Kennedy Kajinga kuhanikila chinga nekunu kuchitokoloki samtwadwa nchengi mpinji kwawo tunashalishi